Hello, sopite ho. Gave leu chun, tujingkah thusoh chu agimnei mong mong jengin, YMA ambulance tol, Pa Sasang le Pa Jimmy thina chungchang hi neokhat gasei inge katin, tua along a hung lhung nailou hijongle, lungset um hon mong mong jengin na, hitobanga thilong thah a chite ani ahung kile lang hon a, hitia toset ahin to jeng hon hi, adalhah aji acha anam mipi ho dingin ana lheh jengin kum thah ding kon tah hitobanga thilsoh hung um hi. Janlhah pung ijat vel ham ti chet vang chu akihe naipon. Amani hi Chengkon khopi a cheng ahi honin, YMA ambulance atol hon a, thilong thah a che hon a, ahung kile lam hon a toset ato hon ahi. Jingkah pha. Tuni nikho hin lunghemna thu khat iga seinom kit uvin. Tujingkah kahung tho a chun group ho kaga vet le, sopiu, isopiu Sasang le Pa Papau, janlhah a Moreh a pat a hung kipan ahi honin, amani hin Guntui, Gunvadung ahin phah hon a kho, gari a lenglha hon a, hitia chu tosetna to hon ahin na. Pohnat um lheh jengin tukah lah hitobanga thi um sausau kit tan, Christmas toh kum thah kikah a. Teijang Nohkot noiya YMA ambulance driver pa le handyman pa kiladoh ta kiti thucheng chu koi hi kihe vah lou na. Kei jong kami het kha ahin, kapona mama jengin kahin hetdoh a chun, pung 9 vel a chu kahin hetdoh pan ahin, adeh a keiho veng te na hi kit in, area khat na. Chulai a Chengkon a kajolpa Sasang toh Papau ana hi kit in, Pa Ningsonpau, alias Jimmy ahi honin. Ana lheh jengin amani thi dan jong hi, amani hin janlhah a, jan jingkah pung 9 vel a pat a hi Moreh lang ana jot hon a, thu kihet dan a hi, thilong thah a che ahi honin, Moreh a pat a chu hung kipat doh hon a, jan pung ijat vel tam chu koiman kisei thei lou ahin. Jan 11 vel ham, ahilou le jingkah lang pung 1 pung 2 ham, 12 lah ham ti hi, amun a um hon ahet lou ngal le koiman kihe lou ding ahin. Jingkah a chu, hitia chu kilom lou tah a amani hi, Papau, Pa Jimmy le kajolpa Sasang hi, Teijang Nohkot noiya tui a kho along hon kiladoh ahitai ti chu kahin phongdoh in, tua in hung lhung nailou ahin, amani hi ambulance a hung kipo ding, hitia chu CSO dang dang hon aboipi thou vin, Chengkon khopi a along hon hi ahin polut diu ahin. Kajolpa Sasang hi khankho a mi phatah, Papau jong mi nomtah a che ahi honin na, chulai a in mai a mei ka oi khom jiuva hitia chu kihoulim ji a nom deuva kikhosa ahin, ama gari tol them tah, tui ajap thei lou vang chu kahepon, mihem in ithin ding kisei thei lou ahin. Kapona lheh jengin, ama hin cha nga anei ahin na, driver pa hin Sasang hin, Papau hin, Pa Jimmy hin cha li anei ahin, kaga seinom pen chu mihem in imasanga ithin ding lampi kihet lou ahin, pel jong kipeldoh thei lou ahin, ipi sei jong la hen, ipi ti hon ham, ida gari phatea tol lou ham ti jong i um mai thei ahin, chule tui jap thei lou ham ti jong i um mai thei ahin, chu chu ha seidau hitin, ilunghempi uvin, hitobanga kum thah ding kon a na, aji acha dalhah, ngaitah a dalhah hon hi ana lheh jengin iga kichan le. Adeh a tuni nikho a hi Chengkon te dinga hi lungjin um lheh jengin, houbung khat jong ahi honin, amani hi kingailu tah mi ahi honin, thu kija dan a, khat hile Papau Sir Jimmy jinu hi U Mary amang mi nomtah mi phatah ahin, khat hile kaloi ho mama U Tingji pa ahi kit in, koi dang hi hon pon, amani jong hi kingailu tah mihem ahi honin, hichea chu U Sang chun Pu Jimmy Papau chu loi ngai khat ahi jeh a chu aga kipui jong hi mai thei inte tiuvin, khat pa ahile driver mong mong na, gari tol them tah min akihire ji khat chu ahi in, chulai area, seibe ding jong um deh pon, athi hon dan chu ihe soh kei jeng uvin na, gari dil a kitol lutna hitia chu, a window hi akihong sa ham, akihong sa lou ham ti jong chu koiman ihe tapouvin. Alen lut lut hon a chu mihem ho lunggel a vang chu akot chu hon a kikhodoh man hinte ti diu ahin na. Tua chu iga vet le, a video khu ivet le, abang le gari sunga kona hung kikaidoh, abangin asei kit le, akhat pa hi potdoh man a, aloi pa hin akonga ahin kol den a, hitia chu kiteh den hon na kot na chu. Tia chu vangsetpi a chu thi paipai hon ahi akitin. Phatecha ivet le vang chu driver pa hi chanam khat vang chu potdoh man e. Kei mu dan a jong khu. Kikhodoh man le aloipa chun lift langa toupa hin, Pa Jimmy hin, U Sang keng lah chu hita chu atuh den le na. O den kha hon dan ahin. Ga so chat ding vang chu um behseh pon, tui noiya koi ham second 30 40 um jou ding ana, swimming pool ho ahilou ngal le. Tua chu alel hon de tua kisuhkhah hon ding toh. Lhuh lungvai leu jeng de hi na. Ponat chom lheh jengin hitabanga thina hi ni thum jouva hung um pai kit ahin, tumasang nong kahin phong tan keiho langa, Jiribam langa, Jiri tuiya thi teni, Thangneo, Thangneo alias Jimmy le Jimmy mama ahi kit in masa thi pang chu na, a nickname hon akibang khan, tununga Papao jong hi Jimmy akitin, Henminthang Thangneo alias Jimmy kiti kit ahin, Jiribam langa pang chu aloipa Jackson toh. Tabang khat chu ahin, tukah lah hi ivangset nau hi mun chom chom a lhum lam sah lam hitia hi ikihal chop jeng tauvin. Mi khat khat jong hilou, long ni ni. Eiga lah jong hi igel le vang chu ponat um mama jengin mihem hina jal lah insung mite dingin iga gel le. Adia it um thei lheh jeng uvin na. Khat teni jong chu gollhang cheh ahi kit honin, tuninga teni jong cha li le nga nei cheh ahi kit honin. Ipi mong mong itiu tam inampiu phatecha kikhol phat thei jong chu ahi thou tan. Tu jingkah chun Jiribam langa khat teni thina, athi masa teni ti tau teni thum ni li masanga. Athi masa teni thina muna chun nupi ho hin Pathen la asauvin, taona amang uvin, hiti chun kitup sel chan Pathen koma kilhaina aga nei uvin na, kipapi um lheh jengin Tatbung nupi Jiribam area a cheng Tatbung, Leisang, Kaiphundai, Lhangnom nupi ho chu kithouva, Pathen koma hi an ngol taona aga nei u, hiche Jiri panga chu. A video ang chu kanun eihin thot in, kipapi um lheh jeng uvin hitabanga, ithi nau mun hijongle Pathen koma kilhaina ti daham na, ngaidam thumna tabang iga nei u kho. Avela tabang um kit talou dinga. Tabang chun tui umna ho, dam ho, hihen lang gun tui kiti ho, hin jong eiho Christian khat, Pathen he khat ihi nau dungjui chun Pathen koma kitao hen lang mitthi longin an ngolin. Avela koicha koinau ho jongle ahung thi kit talou dingin na. Phatechan mitthi longa kitao le. Kei lunggel a hi phaten, thina manna, tui noiya thi dan ho, ithi ji ho hi oldom deham katin. Tuninga thi teni ivet le, ji le chava ahi honin, lainat cha um lheh jengin, achateu neocha chang um nalaiyin, U Sang deh deh chu. U Mary loipa Sir Jimmy, U Pau jong chu. Mipa maitah ahin, Chingkon Bazar venga cheng ahin, U Sang chu hilai laiya sahlang a cheng ahi. A in ho jong kahin kap in, ajo teng alung ho ahung lhun teng update kahin bol kit ding ahin. Adalhah insung mite lungmong sel um un lang, mithi kiti chu kaitho kit thei ahi tapon. Tua hi alung jeng jong hung lhung nailou ahiuvin. Aban bana chu update kahin bol ding ahin tin, ga het nom diu kadei jeh a chu ipi tile hitabanga tui noiya ithi thi jong u hitam na. Hiche mihem in vang chu kisei thei lou ahin, Pathen thilgon ham, thilha thilgon ham, anoiya cheng ho thilgon ham, ti jong a kisei thei pon hijeh chun. Avela hitabanga jing khu kum thah ahitan ga gel leu chun. Tunia insung mi kim talou a, kum thah ga mu ding chu ana nat deh ahin na. Adalhah insung mi ho dinga, loi le pai cheng dinga. Kipa min chan chu update kahin bol ahin, a video hong chu ina mu sau sau uvin, ken jong amuna um ho, koima contact ji kahet lou jeh in, detail chan kaha het pon, hichan chu tahen lang nilhah lam teng le aban ihet kham kham a in sei kit diu hi o.